Wiesz, jak żeś samie umie, to widzisz, że takie różne paści zbierą. Ja samą taką lampkę górniczą. To jest chyba latarka, Wtosik zrobił. Podoba ci się? No fajno, elegancko, ale to nie jest lampka. Lampka to tak wygląda. Weź se do ręki. Jezus, jak... No, a to jest benzynka. I z taką benzynką to wchodzimy w kopalni tam, gdzie nie ma dobrego luftu. No i co? I jak jest taki szpetny luft, to wtedy tutaj te światełko zaczyna nam gasnąć. Znaczy, że nie ma tlenu. A jak zaczyna rosnąć nam te światełko, to znaczy, że jest metan. To jest taki czujnik do właśnie rozpoznawania gazów w kopalni. Czyli co? I tak źle, i tak niedobrze, nie? No to zawsze trzeba w samym środku się znajdować. Wiesz, że po krawędziach to zawsze odcinają, nie? Z fotografii. A jak jesteś w środku, to w każdym albumie się znajdziesz miejsce. No, tyś to mi pięknie wyforsztelował, a karbitka masz? A karbitka to zupełnie inaczej wygląda, ale to ci zaraz opowiem.